Takulandirana malawa anzanga. Ndingofuna kukuwuzani kuti there is a new con artist in town. Amene ambiri mwamuziwa ndi kale. Amene amatchedwa kuti Michael Usi olumanganya. Amene ali vice president wa dziko la Malawi. Michael Usi tikhoza kunena kuti is one of the best con artists kumalawi kuno kunamiza anthu. Pa umoyo wake wonse wakhala kunamiza anthu. Ndi vice president pano. Koma china chilichonse chimene amapanga iye sichimaoneka kuti vice president. Ana china chilichonse chimene amapanga iye amapanga zomkomera iye yekha osati kukomera anthu a Malawi. Amapita kumazungulira zifa kuthandiza anthu osauka. Koma pakutha pasiku amene amapindula ndiyeyo. Amalandira kuyamikiridwa kuti anthu akupangira zabwino ndi munthu wabwino ndi zimene akufuna. Mukati muone kwambiri history ya Michael Usi amagwira ntchito ku ADRA. ADRA ndi NGO imene imakumba zitsime. Imene imakumba zitsime ku Malawi. Imene inali Adventist Relief Agency ya Seventh Day. Anakhala amene kuja ngati mfumu ya ku ADRA. Kuyendesa NGO sinthu chovuta ya. Anamusankha Manganya mpaka kufika kukhala ndani country director kumakumba zitsime ku Malawi kuja. Kenako kumapanga ti masewera akati chamapanga tija and kumakanirira munthu. Kuja ni ku ADRA kuja. Kumapanga ti masewera chake choncho. Koma chimene amafundisa kwambiri ndi kukhala afundisa kwambiri ndi kukhala mtsogoleri wa Malawi. Manganya lowa mu UTM. Kenaka UTM anapanga alliance ndi MCP. Anakakamira kuti asankhidwe chani. Anasankhidwe minister. Ndipo anasankhidwa ali minister wa tourism nthawi imeneyi ndikukumbukira bwinobwino. Anakanika kugwira ntchito ya minister of tourism Manganya. Amene akonze French Cultural Center ku Blantyre anakanika. Anabwera kumablema ma civil servant ndi amene akumusokoneza zinthu. Amayenesa kukonzaso mausoleum ya Otton Chirwa ku Nkatabe. Anakanika. Then kubwera kupanga blame ma civil servant kuti ndi amene akukanika. Kwa munthu amene akupanga blame ma civil servant ni minister yeyo. Wa minister amene ndi wamphamvu kwambiri ku ministry. Koma china chilichonse chimene akukanika blame amablame anthu apasi. Ndiye yuwanda kuti ndi mtsogoleri wakuti amene akanika chinthu amablame messenger moti aziblame iye yekha. Manganya chiloleni mboma sanatengepo responsibility pa chinthu chimene chakanika. Chimene amatengapo kuti wapanga bwino ndi chimene wachiona ngati chiti chayenda bwino. Yamata ndine napangisa kuti zimene zizibwereko. Koma chikakanika amatenga blame ija ndikumpasa munthu wina. Then you wonder kuti ndi mtsogoleri mtundu wanji amene amangofuna iye zopanga iye anthu aziona ngati iye ndi wapanga bwino. Zikakanika amathawa ndi Manganya amenewo. China chilichonse chimene amapanga chija ndi mmene alili behavior yake Manganya. Sali serious. Si munthu amene mungampase udindo woti alamule anthu 24 million ku Malawi kuti achose mu mphawi. Si Manganya. Anakanika kuyendesa ADRA imene amayendesa ngati private business. Ndifaka amaona ngati zinthu zonse zosavuta kuyendesa. Pamene mboma si private business ngati imene ali ya ADRA ya. Kupanga kuyendesa boma ndi miyoyo yambiri almost 24 million ya anthu imene kupanga andi muli zinthu zambiri. Ndiye amayesa ngati kuyendesa kukhala mboma ndi zinthu zophweka ndi zokumkanika. Chikakanika chinthu amablame ma civil servant. Okay. Ngati ma civil servant ndi amene akukanika. Bwanji osapanga resign ngati minister. Umapanga resign kuti ine ababa amene akunikaniza kugwira ntchito ndi ma civil servant. Ndiye ndifuna ndioneke ngati failure. You resign. Anthu akupasa ulemu. Koma sunapanga resign. Unakanirirabe. Chikakanika ichi kukanirirabe.
uliso minister omwemo uli mu UTM unayamba kublema wose amene anali muboma a UTM anzako nthawi imeneyo kuti akanika. Koma zikachitika bwino umazitchula wekha kuti wenda amene wapangisa bwino zinthuzo. Zinthu ngati zalephereka umanena kuti tonse pano takanika. Ndi mtsogoleri wakuti amene. Nthawi imeneyo anali minister chimene umakanika umablema ma civil servant nthawi imeneyo imene mafunga kuti upange resign. And last year umafunanso kuyimira chani UMP ku Chilimba. Kwa munthu unali vice president wa UTM ukafuna kuyimira MP ku Chilimba. Nde yuwanda kuti ndiwe mtsogoleri wa mtundu bwanji. Aposo president wako wamwalira pa ngozi ya ndege iwe osaoneka amene wapita kubisala. Kuthama kunyamulana ndi ndani atate ako achakwera kupita ku parliament ukalumbisana president wako akuthatha ndi imfa. Ndiwe munthu wa mtundu wanji Manganya. Waile ndikunena za Manganyayu ndi one of the biggest con artist kumalawi kunoko afuna kunamiza anthu. Panopo wazusa kachipani kake ka ngoja zaka ali ndi mulandu kuti apangeso koni amalawi again kwapusisa. Manganya sakufunani zabwino zonse amalawi. Mukamapita msonkhano kwake mukangopita mukasangalale munjoye mmene muzipita ku nyumba. Nthawi yovota kavotireni munthu amene angakuthandize nidi, amene angakuchoseni mu mphawi amene muli nawo, amene mwakhala nawo kwa zaka 61. Ndipo ngati muvota bwino, this con artist is one of the con artists amene akhozaso kupusisani. Uyu sakufunirani zabwino amalawi. Panopa ndiwe vice president. Mene umalumbira ndi atate ako achakwera umasangala umayamikira achakwera kuti ndi abwino bwino. Pamene amazuza anthu namiwa last year unanena wekha kuti anachita bwino kummenya namiwa. Pano wayamba kumunena achakwera kuti ndi MCP ndi akuba mboma muno wakuba. Yedi ndiwe vice president kumene koko. I know for you men sufuna panga resign ka ufuna ma benefits wose. Funa ma benefit of vice president uzalandira ndifake ukulimbira sufuna panga resign. Kuma nose mupindira limozo mene koko. Uli minister muja unakapanga resign muno unakhala ndi wedi munthu wa integrity. Unakapanga resign kuti aineyo boma la kuba ili sindikufuna ndikhale nawo limozi. Kutula tinakanda munthu dali bwino. Nakawapasa ulemu. Koma pano sufuna upanga resign ukulema kuti mboma mwakuba ufuna full benefits ya president because uziwa kuti pa 16 pana zako zathira pati zathira pomwepo. Ndio ufuna uzisamba mmanja kuti uoneke ngati ndi wabwino. Last year umaenda misonkhano kumana mizana ngongole za nifi. Paka na pana sanandire ngongole za nifi. Iwe ndachakwera umana mizana. Yedi panopo kunena kuti ya boma ilisera bwino. Pamene wenda amene umanamiza anthu kuti upasani lembana ni maina tikupasani ngongole za nifi. Umayenda makampani osiyanasiyana kumaya lusa anthu. Azimuna ino akumaya lusa tiwe oneka wabwino. Panopo chaiba ndi chani sopano. Manganya ngati umalikonde dziko la Malawi best way pitanuko amalawi achoka kutali ndi umphawi 61 years. Manganya sungaendese ziko senjo ziko sikumba zisime yayi. Ino mukhale pambalipo apase na anthu ena amene amaziwa kuyendesa ziko ayendese ziko achose amalawi mu mphawi imene akhala nawo. Si drama ili. Si drama. Best way Manganya khalani apo. Asile na anthu amene akhoza kuyendesa ziko ayendese ziko. Iweyo you are one of the con artists amene malawi muno tili mavuto chifukwa china cha iweyo Manganya Michael Usi. Si adra yitu munthu uzitinga ngati ndi personal business yako. Nde amalawi musapusidwe ndi Manganya ayo. He is one of the original con artists amene afuna kupusiseni.
mukamvotera shauri yanu, you know, that's your problem. Mukhalabe mumphawi. Mfuso ndi azapangira chani Malawi akalowa mboma. Palibe chimene azapangepo, nothing. He knows nothing. Even by international scene sangamutenge serious. Sangamutenge angoti Malawi ndinofoira ndono mungasankhe uyu kuti azipanga ujena affairs ya government. Manganya is a con artist. Ali minister anakanika amablame anthu ena. Ali president wakanikaso akublame aso ma civil servant. Every time mango blame ma civil servant. Indo we know kuti ma civil service yathu sili perfect. Yes. Kuma pena pake nawe sozera ndiraso uzinyamula kumbali ya blame. Kuma nthawi zonse ukanika chakuti a civil servant amene ndikanisa. Are you sure zimene zimangani? Ndakanika chakuti hayi civil servant amene ndikanisa. No, wakanika ndiweyo, iwe ndi mtsogoleri. Imagine kuti wakhala mtsogoleri ka ujeni. Zinsizili bwino. Ndoti ukablema ujeni, ukablema ma messenger kuti ndi amene akusokonezera ziko. Iwe ine sinapangisa kuti kumala kukhale njala. Koma uyu ndi amene wapangisa. Yeti ndiwe mtsogoleri wa ziko. Kaluso kamene koko usiye, ukule. Koma blame anthu ena zinthu zikaukanika. So mtsogoleri umenewo, mtsogoleri umatenga blame. Usati kumathawa blame. Mene usutsogoleri, ndikupusa mene koko. Unako mazona ngati ndiwe shasha ukuchenjera. No, mene ndikupusa. Mtsogoleri lili mtsogoleri. Zinthu zikasokonezeka amatenga blame. Kuti ya sapa zandikanika. Ndeti panga bwanji. Kuti next time kuti zisazakani. Mezi makhalira. Koma every time you blame someone, civil servant. Wayikisa katika kachanu handine napanga. Bwanji osayimikira ma civil servant analipo pasa amene amapanga zinthu zimenezo amene sauti ziteke. Yetu wathamangira kunena kuti handine napanga zimenezo. French Cultural Center yaukanika. Woto nichiro mausoleum yaukanika. Kaya woto nichiro airport zinaukanika. Nchani chimene wapanga hapo achieve government. Nothing. Kaluso ko blame anthu ena zinthu zikaukanika. Usiye, you need to grow up. Susogoleriwo. You are not fit kusogolera Malawi. Pite best way is go back to art trap ukaendaso muzika kumbaso zesime. But that's it. Family njomwe pangalani as person business. Go back there. Muzika uposisa anthu meneko. Osati uposisa anthu 24 million Malawi. No. It's rubbish.